Lechero es un pueblo situado a 30 kilómetros de Cuzco, capital del imperio de los incas, a 3.720 metros de altura. Antiguo e indio, conserva los restos de su pasado incaico y español, de su lengua quechua, sus tradiciones y sus fiestas. Los altos valles, fríos y secos, rodean al pueblo con sus lagunas y el telón profundo del gigantesco Chicón, nevado al fondo. Medio rural que vive del campo, enriquecido con la aportación española del ganado vacuno y lanar. La tradición india del ablando del terreno, realizada con la tradición española. Llegamos para conocer el pueblo y para asistir a sus fiestas mayores que se celebran el 8 de septiembre de todos los años. En estos bancales o andenerías, los incas hacían sus cultivos aprovechando toda la tierra y la distribución cuidadosa del agua. Estos son los mejor construidos del Perú. España ha comenzado a excavar los antiguos palacios incaicos. La misión arqueológica española ha puesto al descubierto los imponentes muros de tres recintos, habiendo hallado el único pavimento incaico conservado hasta ahora. Vestidos con monos y cascos traídos de España, los descendientes de los incas trabajan entusiastas en el descubrimiento de las ruinas de los palacios de sus imperiales antepasados. La excavación es minuciosa. A miles aparecen los trozos de la bella cerámica imperial del siglo XV. Estos restos van siendo clasificados e inventariados para su estudio posterior. Junto al recinto arqueológico está la plaza doble del pueblo. Su torre de adobe será restaurada por la misión española. Las falsas puertas incaicas separan las dos partes a distinto nivel de la plaza. Sobre muros incaicos se levantó la iglesia. Todo en el Perú es simbiosis de las culturas inca y española. La cruz preside el pueblo con reverencia popular. En el corazón del Perú sigue anidando la fe cristiana. Aquí vivió el brigadier Mateo Pumajagua, sublevado en 1817. Las piedras incaicas fueron aprovechadas. Por el zigzag de piedra se dejaba correr hasta la tierra madre, Pachamama, la chicha sagrada. En torno al pueblo se desarrolla la vida bucólica y pastoril en los Ance, Ayllus o barrios, llamados sonoramente Pongobamba, Cooper, Coricancha, Yanaconas, Humasbamba. Humasbamba es un chinchero chico. Allí también está presente la Guardia Civil, hija legítima de la benemérita española. Adobe indio y teja castellana vuelven a mostrar la mezcla de elementos recubiertos por el encalado español. El indio, siempre presente, nos recuerda que estamos en el Perú y la cruz, la presencia española. Va trenzando las tiras de lana tejida por la India para hacer su faja o banda. El huso es compañero inseparable de la India, que va de un sitio a otro, hilando, sentándose algunas veces para adelantar la obra. Al lado, por los antiguos canales, llega el agua a la pequeña fuente construida por los incas. Las tierras encharcadas dan al indio la materia prima de sus adobes.
La leyenda de la apatía indígena es desmentida cada día por la energía del campesino de los Andes. Se aproxima la fiesta y de todos los ayllús o barrios vienen los hombres. De padres a hijos se transmite la vara del barayoj, de dura madera y plata. Traen los elementos para los altares o las mercancías para el mercado. El punto de cita es la plaza. También del interior del pueblo, por la calle de España, salen a ella. Con lo que traen adornarán tinglados, kioscos y altares. Todo se improvisa en 24 horas. Palos, chapas, espejos y flores de papel constituyen el efímero brillo de los altares. Nadie falta a la cita, grandes o pequeños, las cholas con sus sombreros blancos almidonados o las indias con sus trajes vernáculos. Lo antiguo y lo moderno. Automóviles de turistas y góndolas o autobuses para los campesinos. Los domingos el mercado es en la plaza, pero en la gran fiesta se traslada a la Capillán Pampa o Campo del Capellán. Los descendientes de los incas comercian como hace cientos de años junto a los palacios imperiales. El mercado es silencioso, no se oye ni un murmullo. Se cambian las cosas. Es el truque de los pueblos sin moneda, el truique, como ellos lo llaman. No se vende para ganar. Se improvisan comidas de urgencia, tamales, tortitas, sancochacos, arroz con pato. Corre poco la moneda. Habas y frijoles se cambian por hojas de coca, que luego será masticada mezclada con cal. Desde las aldeas sin caminos, las llamas han traído en cargas livianas las cosas para el mercado. Mientras este se desarrolla, ellas gozan de libertad. La iglesia es corazón de la fiesta. En su atrio, una procesión de indios y la Virgen Patrona de Chinchero, pinturas del siglo XVIII. La catalana Virgen de Montserrat. Otra vez la Virgen en el lienzo pintado en 1693 por Chiguantito, indio del pueblo. A la derecha los ángeles asierran el monte, Montserrat. La Anunciación a Santa Ana con arcángeles cuzqueños. Fue esta escuela pictórica la más original y fina de toda Hispanoamérica. La artesa o artesonado mudéjar perdura en América. Las tallas y los espejos son característica andina recubiertos por oro. Ya pedanchis mi copa de asunchis, disunchis, mamachanchis, compañasunchis.
No van a la iglesia para que los vean. La fiesta no ha comenzado todavía. La misa será luego. Rezan porque se les sale la fe por los labios. Solo con esto estaría cumplida la gran misión española. Esta es la huella de España en América. Va a comenzar la procesión. Los cofrades llevan las andas de los pasos como un privilegio más que un deber y queman sin tasa los cirios que han adquirido con el ahorro de todo el año. Cada comunidad ha preparado el paso de su santo. Santiago, San Francisco, San Sebastián. El protagonista de la fiesta es el pueblo mismo, que hormiguea en los kioscos donde hay bebida o comida, o baila ante los pasos. La fiesta se acerca a su fin procesional, pero continuará la alegría, la música y las reuniones caseras y las danzas hasta el agotamiento de las partidas de jóvenes. La vida del pueblo se ha condensado en estas fiestas. Si nos preguntamos qué es español y qué es quechua, diremos que la nostalgia andina ha sido fundida por la alegría española que les hace reír y bailar, rezar y trabajar. Hasta el amanecer, hasta que las brumas matinales van siendo vencidas por la luz de un nuevo sol, que alumbra una vez más la milenaria tierra de los incas, presidida por los colosos de los Andes, los picos de la Verónica y del Chicón, a cuya sombra vive Chinchero.